Belau my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges vivid with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges vivid with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, you are heaven. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges vivid with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges vivid with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau. Oi, me a ungil tia el sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a Kausisechakl. Chelecha el tia el sils e ng di ngak me a Mister Wilter me a Ngirmang e a Kambes a telkib el mlo er ngii a chelsengul. Me ng a lsekum ng mo e ng di ngar er a belngel e ng soiseb el mei me ng di kmal ungil a rengmam el mo sebeched el kuk mei el kldibel e omes er tia el program er kid. Betok a tekoi er a kabelment er a Belau er chelecha el delebangel. Me ng di domuchel e kureng a suliu el terung el mo sebechir el di melemolem el ngar er tia el program er a Kausisechakl e betok a tekoi el kumdasu er a rechad er a Belau a kired el share a uldesued el kirir. Kede mo er isei e kmo Olbiong me a Mother Sirka e Ngirmang. Ng bo er sel momdasu er ngii kuk subject er kau er chelecha el sandei, e kid a doltoich a uldesued el kirel a ikel. Olbiong e Ngirmang. Me a ungil sils el mo er tirke el chad el kuk mlo sebeched el dmak er chelecha el odosong. E kuk mo mesaod a ikel tekoi el uldesuel e kid el Kausisechakl er kid a tekoi er a beluad. E tia el program a dodengelii el uaseng, telkib er tia el teletael er a mimokl el kabelment, me a bechil el kabelment er a chelsel. El kired a rechad er a Belau el mo medengei el uaseng a ngar er ngii a beluad, me a ngar er ngii a kabelment. E tobed a uldesued. Me a lsekum ng biruk, me a lsekum ng telemall, e ng sebechel tirke el chad el oungerachel el mo kuk. Tia el merekong el ta el sandei a kemiu el rubak a ngar er ngii a kmal meklou el tekoi el mla kuk tubech er a Belau. E ngak a chad er a news me ak blechoel el omtab e meluches el kirel a news er a bek el sandei. E kmal mechas a renguk el bek el sandei el di oubuul tia el beluu. Me a le di kngou a eru er a tekoi el ngii a dilubech er tia el chelecha el sandei, sel chelecha el sandei. A kot e sel el mondai me a lechub e sel tekoi el ngar er ngii el kirel a contract. PNCC a rirellii el obengkel a kombalii er a Merikel, Blue Angus. Blue Angus. El ngii a mo mengedmokl er sel, mo melodech er sel dua sel network, a ikel mobile network, sel dousbech er ngii er aika kid el cell phone me a beluu er a Belau aika el merekong el imerrak. E a rechad er a Merikel a meskid a udoud el 2 el miliol me a 200 el telael el mo mechar er a beches el system. A lechub e ng beches el teletael el bo dousbech er ngii, el choitii tia el dousbech er ngii. Le ng ua se tia el dousbech er ngii a dulecherar er a kombalii el ngar er ngii a kangkester er ngii el mo er sel kombalii er a Sina el Huawei. E a rechad er a Merikel me a rechad er a Sina a meringel el kautok, a chimo er a tekoi el kautok er ngii, a diak di tekoi er a Taiwan me a bebil er a tekoi er a mekemad me a tekoi er a uldasu, te kautok er tia kid el aika kid el mesin me a lechub e tia kid el teletael el kirel a olkiung er a beluulechad me a mo er a eanged e mei. Sei kid el Huawei a se kombalii er a kabelment er a Sina el kuk oungerachel er sei kid. E a Merikel a chetil el mo se a lebo er a Belau me a lechub e a beluu er a Merikel, e te mo medengei a hinich er aike er a beluu er a Merikel a rechad er a Sina, e te omes el uasei a rechad er a Sina a cherrouir a rechad er a Merikel. Te meskid a udoud el mo ngodechii, e tiang a rechad er a PNCC a melekoi el uasei kede milecherar er a 3 el rak a, 5 el rak a mla me mong el mle 3 el miliol. Sei kid el kombalii, me chelecha kede kuk mo melodech er ngii. Rirellii a contract el obengkel a tia kid el kombalii er a Merikel. E le merekong e harau er a 1.2 million. Te mla harau er a ta el miliol me a eru el dart el telael er a ikeikid el udoud a Merikel el ngilai el meskid. Me sel kombalii el rirellii a contract, e a leko engineer er tir a ngar er a Belau, el mla mo start el meruul. E a chad er a Olbiil er a Kelulau a mo mesingim a siraber er ngii e mo metik el uasei, ng ngar er ngii a temellel a llach el dilubech er tia er se er a loruul a contract a rechad er a PNCC, sel kombalii. Tia kid er chelechang, sel tia el mlo merek el sandei ngii a mle duum tia el tekoi, e a rechad er a Senate a ulechotii. Me ng mlo uchul e tirke el teru el mengeteklel a PNCC er a ururt er a tia el PNCC a mlo olengull, te mle suspend, el me lmuut er chelechang. E merekong ngike el vice chairman Bradley Kumangai a mlo acting GM me a lechub e ng CEO. E ng di kuk se er a elii e ng kuk bla mo ngodech a tekoi. Me chelecha te mla mo merek ngika kid el Bradley Kumangai el CEO, el acting CEO GM. E chelecha kuk ta er a chad er a board el Jennifer Sugiyama a kuk mla ngmasech, e kuk ko el mo acting GM er chelecha el mo lmuut er a eim el kebesengil a kot el buil. Me ng sei kid a ta er a chad, e tir te chad er a board a chimo Sunny Ngirmang. Te mle sign a resolution el uasei, a Jennifer a kuk mo mtechir a Kumangai, e merekong tirka el teru el merreder el Lioben me a ngike el ta el ta er a rokui, Myers Masters. Tirke a tia el ulengellir a mle kirel el me lmuut er elii, e chelechang melemolem el mo lmuut er a eim el kebesengil a. E merekong tia kid a beches el uasei, a tekoi el bla knguu er a chad er a Olbiil er a Kelulau a uaisei ngak el uasei, sel contract el obengkel a Blue Angus a bla el terminate. Me merekong a se kede mla harau er tir a 1.2 million, e te mla torikes. Me a tia kid a ta er a kuk di tekoi er a llach a uasei, me a ikel udoud me a bla mengai el udoud a Merikel a meskid e kede mla mesterir. Kede kuk mekerang mai. E le se mo ta er a mondai a lsekum kede mla temellel a contract. E tir a kuk sebechir el otuteklid er a temellel a contract. Me a sei kid er chelechang e tirka el teru el merreder er tia el kombalii a mla mo olengull. A di sel osenged er ngii tia a uasei, a ikel rokui el babier el bla kues, me a ikel bla lotobed, te uasei te mo olengull, e ng di diak lochotii el uasei ngera uchul me te mo olengull. Me a question er chelechang a uasei, tia el kombalii er a PNCC, tirka el chad el lulutk er tir el mo er ngii, a kuk ngar er ngii a telemellir el bo lolengull, e diak el kirir el ouchais el uasei tirkang ngera te tilemellir me a uchul te mo olengull. Sel kuk di mekiis el di nguu a chad el nguu el mo betir a ureor, mo olengull e diak douchais el uasei ngera tilemellir. Sei kid a kumes er ngii e ng uldesuel el tekoi. E a ongeru el tekoi a sel ngike el merreder er a FIC, Financial Institutional Commission, el Decherong. Ngike kid el kede mesa sel video er ngii el mlo viral me sel siasing er sel mlai er a kabelment, ngar er a eungel obis er ngii, el blil a karas er ngii, e telemall, e mla subechir a chesimer er a Omi Restaurant. Sel tekoi a dilubech er a tutau er a Sunday, tia el mlo merek el Sunday. E a kid tia el mlo molt er a elii el uasei ng mla tuobed a babier er a rechad er a FIC, tirka el sesei el chad el omecheliu a tekoi er a bank, me a tekoi er a udoud er a Belau, a mla mo el kubi er ngii. Me chelecha el lsekum ngkang a ngar er ngii a telemellel el mesa siasing e mesa er a video, e diak el kirel kuk mo di siraber er ngii el mo tir er ngii, el bo lolengull el mo tir er ngii, ua tirka el chad er a PNCC. Kuk di mekiis el kubi er a. Me a sel kuk domes tia kid e a le kuk domes aika el bebil er a. E a kuk sel debo er a tekoi er a blil a bulis. Tirka el teloi el merreder el bulis e a ta chad er a Olbiil e mla tuobed a llach el uasei ng diak el kirir el uaisei, e mle kirir el mo merek er sel kot el kebesengil el chelecha. E a kid a dengchokl er tiang e mla mo molt el uasei te dirk ngar er a ikel Olbiil, e mo er tir a rirurt er a Beliliou, e mlo ongeru el mesisiich er a ikel Beliliou. E a sel uaisei e kede mekerang. Me ng ika kid a ikel bebil a tekoi el uasei, sel lsekum kede oltaut a llach, e ng kuk locha di mutaut el mo er a rebebil, e a rebebil a kuk diak. Me ng chimo er a tekoi el kmal kired el omes er ngii. Kede kmal di nguu a, kid a omes er a beluu er a beluulechad. A uchul me a beluu er a Huriping a uaisei, el locha lebo er ngii me a temall er ngii, me a beluu er a Africa, me a beluu er a Middle East, a uchul me ng ngar er ngii a mekemad a uldikl er a beluu a ika kid. Sel lsekum a rechad el oba oltaut a llach, a kuk oltaut el mo er a bebil, me a sechelirir me a rechederir, e kuk diak loltaut el mo er a bebil. Sei kid a uchul me ng mo er ngii a. E a domes er a Belau a kuchais er kemiu, kemam a dengchokl er tia el tedei a sils er kemam a di merael el mo. A di chelsel a erung e deng e ua rak e aki merael. Di domes tiang a lsekum ng uaisei tia el teletael. E ng locha kede kmal omes a milekoi el ta er a klebesei. Diak, a kora uase ng diak a comment er kau el kirel sei kid el subject. Oi, ng ngar er ngii a. Kabo. Ngak a kurrenges er kau e Moses, e ng dirrek el chad er a llach e mla depend e oltutakl er a rechad me ke medengei aika el tekoi. Ngak a di omdasu el uase ng locha mekngit a rolel a communication er a government er kid me a rechad el ngar er a beluu. Le aika el problem er kid a problem er a llach me a problem er a tekoi er a udoud, a tekoi er a budget, me a omerusel a udoud, me a betok el tekoi er a government a diak de sal ungil medengei me a uchul me ng mo uaisei. Le chelechang e ng ngar er ngii sel tekoi el lolekoi er ngii tirka el mo er a deruchall el uasei a government a kirel mo transparent. Se tekoi er a Belau, kede kmo uasei ng kirel mo mechelins, belkul a kmo uasei ng kirel diak a bertelel. Kirel me di mesa btil olekall. Ng kirel a rechad er a beluu a kirel mo medengelii a chelsel tia el government er tir. Me ng tirka el mengetekled er chelechang, a sel kumes e ng ua ikel molekoi el dirrek el ngar er ngii a klemerang er ngii a kumdasu el uasei a rechad, kid el chad er a beluu a meruul aika el mondai. E merekong e a remerreder er kid a mla mo meduch er kid me ng ngar er ngii a taem e te decide el uasei ng sebecham el oltaut a llach me a lechub e ng diak. Le ng ngior er a klauchad er kid me a tekoi er a politics er kid me a. Ng di ng diak el kired el obes el uasei a llach a mo er kid el bek el chad. E dirrek el ngar er ngii a ta er a tekoi el kurrenges er ngii el uasei ng diak a chad el ngar er a bab er a llach. A llach a tabesul el mo er a rengar er a bab el meteet me a lengar er a mo lmuut er a redil el chad el mechebuul. Sei kid a dodengelii el llechud el bek el chad. E ng di kid el chad er a Belau me kede take advantage er aika el tekoi. E le a kumes er a newspaper a ulak melekoi el uaisei. Kumes er a simbung er chelechang e ng dirk ngar er ngii a issue er tia el skoki el mla er a Cambodia. E le ng mla remiid, e a rechad el tir melii a llach a bla lengititerir el mo er a hotel, ngerang klel, e a kabelment a oungerachel el mengkar er tir, e omekar tir, te mekar er tir, el ngar er ngii a cost er aikei, e kede pay. E a kurrenges er a conference el dirk mla er ngii er tia el mlo merek el Wednesday, e a question a mlo er tirka el vice president me a rechad el mla er sel conference. Me se er a uchei er a lorael a President Whipps el mo er tia el trip el dirk blo er ngii, e ng dirrek el mle tuobed tia el tekoi. E se er a bo losaod er ngii a ngike el chief er a custom, ngka kid el Tarkong, me a Minister Obichang, me a Minister Ngiraitmetuchl, me ng dirrek el milsaod er ngii. E te rokui el kongei el uasei a llach a miltemall. Me ng uaisei e ng di kid a accept er a skoki me ng land, e olteng er tirka el chad. Ng kirel di dilu er tir el kmo se bo mre tia, kemiu a mla er tia el llach, diak a permission er kemiu el mer tiang. E merekong, me ng diak bo di siik er a cost. Me tir me di tir el siik a territory el merael. E ng di kuk kurrenges a rebebil er a rechad e te melekoi el uasei, e re tirka uchul me te mlei, kid el chad er a Belau a leko er a bebil er kid a melai er tirka el chad. Me ng ua de kora mla stuck er sei, te kora ngar er a omelekoi el uasei, e re te mla mei me di meruul a babier er tir me bo lsebechir el kiei. E ng di bo derellii sel tekoi, e bo luaisei el bek el chad e kede mekerang. Kid a diak a ududed e mla stuck el mo harau a cost er tirka el chad el illegally te tiru er tia el beluu el oltirakl el tomall a llechul tia el beluu. Ng diak kmal bleketakl. Ng kirir el mo kerrekeriil e mo bleketakl el uasei ng ua ngera a blsir. E a lsekum tia kid a uasei ng mo sebechel kerrekeriil a kongei er tir, uasei ng mo sebechir el backing, harau a blals, e me kom oureor, e ng mo uaisei, ng di kuk diak el sebechel di beot, uasei, seluk er a hotel, diak dodengei el uasei mekerang, ua tia el tekoi er a tia el kuk blals el mo er ngka el buik el se mdi, te kuk di ngilbetir a ureor, e diak louchais el uasei, ngka ngera uchul me ng, a kumes el babier el kubi. Ngka ng timiu el buik. O, ng diak louchais el uasei, ngka ngera uchul me te mle kubi er ngii. Ng diak, tilang a onai el tekoi el mo mesiou er a skoki. Tia el skoki a bleketakl el uasei tir el meliai a llach. Me ng diak el kirel, ng di ua ikel diall a Hale, ng di ua ikel diall a Philippines me a Indonesia el mei er a chei. Kede di, kemiu a mla tomellii a llach, ng kelir me a ngerang me dutir el uasei bo mrei. Kele mluut el mei. Di tir a diak el uaisei. Ng diak el accept er tir el mei, a pay a cost er tir. Ng di ke medengei, a diall el me tomellii a llach, me a skoki el me tomellii a llach a di osisiu. Ng kirel el mo er ngii a kerrekeriil e meterit el mo open me a kerrekeriil. Kede mo medengei el uasei, oi, kmal miltemall a llach, ng diak, hale ku otia. Ng mla ta el experience er ngii. Ngak me ak mla experience er ngii a ulak melekoi. Ak mla skoki er a Nauru el mer tiang, e ng ua Saipan el diak a authority er ngii, me ng di mle tirke el chad er a custom er a Saipan. Kom di ngar er a skoki e kele me metengel. Ng di ta el ngka kid a me metengel e chad er tia el beluu. E kemiu a di ngar er tia el skoki el lmuut el tuobed er tiang. Ia, ngak a mlo er a. Ng dimlak bo lhire a hotel er tir me a ngerang me a. Ngak a mlo er a Turkey. E a visa er ngak a mekngit. Me a di ua tirke el mer sei. E aika el beluu a ngar er ngii a immigration desk. Ng diak ko pass er ngii a lungil a mekngit a babilngem. Me se er a kbong e le se er a babilngem, me se, ke mo er, me se, ak mei er a Turkey. Ng diak, me ko ke mekngit a babilngem. Me ak mei el ak mekerang. Mo er a mo er sel blirir a remekngit a babilngir e mo saod. Ng dimlak el kirir a ngii di el chad el kongei er tir, e kede settle er ngii er a medal a gate. Ng techa mle invite er ngii, ng hire a fire, ng mekerang, me ng diak el bla lemei el kiei er a hotel, e ak omes er sel news, e a kabelment a mesa el harau. Me isei, tirka el mle invite er tirka el chad, te ngar er ngii er tia el kabelment er ngak a me harau. Involve er tir. E le tirka kid a mesa el mo er a kerrekeriil. A mo er ngii a due process. Di sel me soiseb er a gate, a diak lousbech er a due process. Ng ngar er ngii a rules and regulations. Di tirke sel me ke kmal orrenges, 26, e ng ngar er ngii a reteim, ng ngar er ngii a ungil a babilngir. Me te mle. Me a tang el diak, di tir a oumera e tolab a babier er a invitation er a rechad er a Belau el mo er tir el uasei be mo oureor, me te ulemdasu el uasei. A di tirke el chad er a Belau a diak el government, me a diak el ngerang. Me a lsekum a meketit, me te, ia, mo er a kerrekeriil, tirke el chad er a Belau el melai er tir, el lsekum a onai el mo er a kerrekeriil, me te rekok, me se kom obals el lmuut el merael, kom obals e sebechir el harau a kiei, ng mekerang. Ng diak, by the way, tirke el mla bals. A lsekum ng tirka kid a ta er a tekoi. Ng di se er a delongelel se er a lemei, me se er a lebo er a kerrekeriil, e ng expense er a government er ngak. Ng diak el kired el mo mesang. E a chad el mle invite er ngii a ngar er ngii e ngak a mla harau aika el belsel. Se me a chad el meruul a ngerang er a ralm me aika, kuk mo osmerii. E ngka dimlak a ta el mo mesimer er ngii, ngka ungil otungii er a hotel. Ngka kuk mlo guest er kemiu. Kemiu kom diak mo tekoi el tekoi er a. Kau ke ngar er a ralm. Diak, diak. Tirka dirrek el ngar er a ralm, tirka el chad el. Diak, diak a kmal, ngar er ngii a lsekum ng questionable. Me tia el llach el kmal di in black and white el uasei ng kirem el ngar er ngii a return ticket er kau, a lsekum ke mei el diak a urerem. Ng sel skoki el ultak er ngii el mei, either ke tourist, ng uaisei, either ke tourist. Kid, kede ua di bo a Guam e a United a lmuut el uasei mnguu ngka. Oi, kede ngar er a duty free. Diak el ngii el mo er a Hilton el pay a bill er kau e bo er a kerrekeriil, ng diak. Te di kbo er kau el mnguu. Kede ngar er a duty free, tuobed. Ng di ngak a question er ngak a bai uasei, ngera el telemall el omtemellii e ke mo ngerechelir a rebulis me a special prosecutor me a attorney general? Ngera el telemall el sei kid? Le kumes er tia el 1.2 million. 1.2 million e ke di ngar er a mederir a rechad er a board. Ua tia el tekoi el mlo er ngka el merreder er a FIC, FIC, FIU, FIC. Tiang, tirka te judge. Ngera me a kabelment er a Belau a ledechemii a kekerei el buik el remurt er a rechad el mo osmerii, me a mo mechesang a Attorney General me a rokui el tekoi. E tirka el mla tomall a chised. Tirka diak el kora mekekerei el tekoi el bla ruul. Ng diak. E a, ng mekerang e kora di delongelir a rechad er a kabelment. Ng kobak el mo er a ikel belochel, ak di kobak el mo er a ikel belochel. Sel tir e ng diak a problem er tir. Ng sebechir el di bak e diak el bo er a record er tir. Le once el bo er a criminal case, once el bo er a criminal case, me le metiit er a kerrekeriil el uasei ka ngar er ngii a record er kau, e ng mo diak bo er a Merikel. Kom medengei, ng diak? E le tirka kid el mla tomall aika el kmal klou el telemall. Me te di ngar er a blirir a sold aika. E le sel domes aike el babier a delongelel a Senate me tir me te uasei, te uleak a llechir e kongei er sel contract, e a Senate a uasei ng kirel tedei el chad a mo dmak e kongei, e kemiu a di mle teru me kid a llach, e tir a uasei, ng sebechel el kuk ngar er ngii sel uchul er tir, te omdasu el uasei ng mlo sebechel. Me ng tirke el ngar er ngii a chad er a llach er tir el advice er tir. Ng di uchul e ng rrau a rengud er ngii a uasei, e ng kuk ngera me te mo er a suspension. Ngera me ng ngar er ngii a uchul er tir, tir a suspend. Mo er a suspension, me ng ngar er ngii a, lsekum ng ngar er ngii a me ng ulterekokl a ngar er ngii a ngau el ngar er sel eou, me aike el me kede mekerang er chelechang. Ng diak. E a di point a uasei, tia kang a diak louchais, sel babier a kmal di one sel. A lsekum ng ngar er ngii a terminate a uaisei, e aika kid a ki mo telechakl er tir. Me te mo merek el oureor e kemam a ki tii. O, me a lechub e te mo ulengull, le tia a klalo a kabelment. Sei kid a point el uasei, tia el FIC me a PNCC a klalo a kabelment. Tia klokled a rechad er a Belau. Ng ngar er ngii a llemelted el mo medengei. Tia aike sel lsekum a rechad er a kabelment el mesisiich el chad el merreder er tia el kabelment kid a mart a tekoi, tia aike sel siseb a rengum er ngii tia el beluu. Well, e ak mo er ngka el kid el buik er a mle viral tia el video er ngii, kuk ta el neighbor a ngiluu e ng ulpass er ngii. Se diak el sebechem el ultuil er ngii el bak ngike el buik. Me a, you know, diak sebechem el ultuil er sei kid el video el mulemes er ngii el bak ngike el buik. Le ngii a ultimirrar er sel mekesokes. E sel domes, se accent er a chad er a Sina, el kmo uaisei. Ng uasei ka bo el fire er kau. Me tia el buik el lolai er ngii a mle interest. Ng ua te kuk, te mle kakoad, ngera el kautoketok, e ng melai er ngii, e er ngii, uasei, ka bo el fire er kau, me ng sure enough. A ng di kumdasu el uasei ng kirel a kabelment el dirrek el mo aike el molekoi. Ng kirel el ouchais el mo er a rechad er a Belau el rokui el uasei ngka el buik a uchul me ng mo merek el ureor. E aki, kede mo er a beb, teletelel a ureor. Ke mo er a leave, e olengull, e kemam a ki tii tia el mo medengei el uasei tia ng kmal mera el telemellem. E a bo omtilemellii, ke bak. Ke bak. So, ng dimlak mtemellii. Me a lechub e ng kede uasei ke tilemellii, e kede mo er a kerrekeriil. Diak di ngak a decide. E ka harau el kmal medengei el uasei a kabelment er a Merikel el mera el beluu el kmeed el ta el kabelment, diak stop. A kmal bleketakl el uasei ke mo er a leave, e mo er a administrative leave, e kid a osiik er kau me a lsekum ke meketii el uasei ke ikang, e ke mo merek. Ng di a kumdasu a klou a belkul el tekoi el de try el mle mesaod er ngii el tedei a due process er a llach. I see. Ng diak el sebechel a kabelment a doltirakl er a kempo er kid el di oldermei me aika el tekoi er kau. Ng di sebechem el mo er a kabelment er kid. Se constitution er a beluu, ng uaisei a udelel, ng diak. Diak el sebechel a kabelment el omeracheb er kau. Ng kirel el oltirakl er tia kid el kau a di innocent, el di innocent until ke proven guilty beyond reasonable doubt er a chelsel a court of law. Ng uaisei? Uaisei. Sei a president er a trial. Tia el problem er kid a kmal klou el lmuut el klou, klou tia kid. Tia kid a ulak mo uaisei. Tia diak el kot el incident er a rechad el tomall a klalo er a kabelment. Le ta er a uchul e te mle fire er ngii, ng sel mlo destroy er a property er a kabelment. Le tia kmal domes er ngii, ng ngar er a video el ulemeu a ikel class er a kabelment. Ng di a ulak mo uaisei, ng ngar er ngii a rechad el ulekiu medal ngka el chad el mla tomall a klalo er a kabelment. E diak el bo er ngii a kelebsengir me a lechub e kede oker. Uaisei, me chelecha ka me denguu tia el kuk mo er a tirka el chad er a state. Tirka el last el mesaod er ngii, kede mo er a next. Di tirka el chad er a, di tirka el chad er a PNCC, a kumdasu e ng diak el physical action er a chad el meruul tia el tekoi. Tiang a violate, dirrek el violate er a llechul a bidding me a ngerang. Le ng uai a bla lemake er a decision el di mle tilt er tang, e dimlak lotirakl a llach el uasei, o, a klungel sel tekoi a kirel bo le announce er ngii el mo er a bid. Sei kid a bai kmal klou el telemellel. A ulak kua sei kid a kmal mla mo kora diak desal ungil organize kung. Aika el ngar er a newspaper el molekoi el er a governor el mo mukerrekeriil me a mekerang. Kede mla mo kora accept er a tekoi el uasei aika kora mla mo norm. Mla mo norm, me a rechad el governor a mla mo bekeu el meruul a tekoi el medengei el me aika mekngit er a llach e mo meruul. E mle take a oath. Sel lmuut el kmal hidoi el violation. Ng di, oi, ng di a le de last statement er a. Oi, ng di kede kmal mo er a, ta el rengul el mo er tirka el governors me a speakers er a state el mla tomall. Tia kid el mla tuobed er a elii er a court el uasei ngike el governor er a Ngaraard a mlo, ng kilengei e mle hakujo el kongei el uasei ng ngar er ngii a eru el ikel doseng felony ke mesisiich el telemall me a edei el ikel mechitu el telemall. Mla kongei el uasei mo telemall, me chelechang, kot el buil er a tebechel el osengel a buil e ng mo obals. Chelechang ngke kid a ngke el mle governor er a Ngiwal a mla obals, me a mla appeal er ngii me ng medechel el mei. Kom kmal orrenges aika. E chelechang a momes er a ikel ngka el merreder er a bulis, tirka el obals e di mlo workshop e ng mo merek. Tirka el bulis er a dirk mla llach. A le kemiu kuk nguu ngke el mle governor er a Ngeaur. A ikel okeuid me a derengel telael el udoud er a sel cheral a bilas el miltemall, me ngka el oktemellel el mle speaker er a Ngeaur el kuk mla er ngii a ikal tekoi er a siobai me aika. Me ng dilu el kuk er ngii el governor redil. O, e lak a mo mesterir kid, e tirka el mla obals. E tirka el chad er a Ngeaur el mle officers er tia el beluu er a Ngeaur a mla soiseb er a kelebus. Ngke, so, aika el telemellir a kuk di telemall er a rolel, el mla harau. E le tirka el bebil a dirkak. Me a question er ngak a uasei, tir el chad er a Ngeaur el kekerei el beluu, me a ulsebechel a kabelment el mengesimer er tir, e tirka el kuk chad er aika el meklou el beluu, aika e ngar er ngii a connection er tir el mo er a ngar er a bab el chad er a kabelment. Diak, kau el chad er a Ngeaur el di meluches a news me te melebus. Te melebus. Diak, ng di a basic argument a sei, ng diak el fair a government sel debo er a otutel a llach. A kumes e a de try. I see. A dorrenges a cheldecheduch, e om ngar er eou el chad e beot er tir a medechemau a oiseksek-tau, e om ngar er bab el chad e te mo merechere er tir, me lubet er kau ng diak meiseksik. Te mo karuruul. Te mo karuruul. Kau te bo er kau, te ngar er a subject. Ng diak, ngak a kmal di melekoi er a osisiu el tekoi. Communication er a remengetekled me a rechad er a beluu el ouklalo er tia el government. Me sel tekoi er a transparency el uasei ng kmal kirel mo tirakl. Me kede mengedecheduch er a rechad er a beluu el mo medengei el uasei ngera ki meruul, me a ngera el program a ki moruul el kiriu. Me a lebo er ngii a failure er ngii, a rechad er a beluu a medengei el uasei ngera uchul me ng miltemall. Le ng aika diak di bo el successful el tekoi er chelechang. For example, a tekoi er a compact. Ng kid mle seven times el bo dosengkio a ongeai a mei. Me ng te medengei tirka el merreder er kid el uasei tiang a business er a rechad er a beluu el kmal bla el chelebangel er ngii. E le ngka el mlo merek el president a kuk mo lmuut el uasei, ak mo mekengei a chesimer er tia el omengedecheduch, me sel lebo tirke el mei e ng di mo beot. E le ak mo mes, ng bai mla mo complicated. Le ngka el kuk mle mei el uasei ng diak a ilecha el uruul, ng diak mo medechel e tia kid a cheldecheduch el kemiu. Aika el moruul a di kim accept me ng. E ke siba a rengul er a rechad er a Merikel el mengedecheduch er tir, e diak lodengei el uasei a rechad er a Merikel a kmal oltirakl a llechir. Me sel dul er ngii tir a chad er a udoud er tir el uasei tia kid a ceiling er a obo er ngii, e ke le mongedecheduch el mo ngelakl er sel ng mo diak kim accept er tir a tekoi e ng mo uaisei. Me a ulemenkel me a ak mla sei, ak kmal mlo mekngit e ngak a diak el sebechel el ngelakl er tir a. E ak mo er a president el uasei, ak dilu er ngii el uasei, bo mre mnguu a chad el mle sebechel el onger a ikel kulekoi. Ng mera el tokse di ungil e ng kuk position er kid. E ng di kede inconsistent er a remerredeled el meruul aika el tekoi me a uchul me ng mengal mla mo. Ng di vice me a rengul a president er kid. Tirka el diak order er a beluu, uaisei. Ng uaisei, e ng di end result a dosiik er ngii. Ng di ngii a, tia kid el kulekoi er ngii el uasei, tia kid el kulekoi er ngii el uasei, le bo er ngii a policy er kid er aika el tekoi. Me sel kuk lebo er a president, e le ngka el president a dirrek el dullilt er ngii ngka el mirrael. Me ng mla kmo tekingel, e ngii a kuk mo ngka el dirrek el dullilt er ngii me kid el mo el beluu a di mla mo off er a rokui el tekoi. Me ak kmal olengit er kemiu me bai dosiik er a answer el uasei, kede mekera doldak er kid me bo de telkib el united. Diak a ti. E kede di ngar sel tiang a lemesaod er ngii se a ngodech a lolekoi me kid a. E le sel debo er se kid el tekoi er a compact. E ak recall er a beluu er a Belau a mo betok el taem el debo er tia el bebul a tebel. Se er a 2009, 2009 e ng mle kot el mekimd er tia el financial package er a compact. E ng mla er ngii a meeting er a bai er a Mayo. Rokui el chad er a Belau a bla el invite er tir. A rechad er a siobai, me a rubekul Belau, me a rechad er a Olbiil. Me tirke kid el kuk omtechei er kid el mla er a government er a Merikel a economist, me a lobbyist, me te mle ochotii a siasing er a Belau er sel sils. Me a rechad er a Belau el rokui a mlo medengei el uasei kede ng ua ngera deruchellel Belau er a tekoi er a economy. Especially tekoi er a economy, le kede mengedecheduch er a tekoi er a finance. Me se er a decide a rechad er a Belau el uasei, Le ng diak mobes, a mle argument a uase kid a diak deruul el negos. Kede di negos. Ng di, sei kid a lemeketit el mo uaisei, e a Belau a mlo decide el uase a Joshua, a president a tilkii a Joshua el uase bo mtuich er kid el mo er a negotiating table. Me a Olbiil er a Kelulau a kmu er a president el uase ng diak el sebechem el di tutkii. Mei er kemam a, mei er kemam a kim sa consent me kede mo oba cherrengelel tia el beluu. Me a le ngii di el tekoi el tibir, e kede mo oba blessing er a Belau el rokir. E le sei kid a kuk missing, sei kid el part. E plus e tia el tekoi er a uase kede mo renegotiate er a compact a diak a ta er kid el medengei el uase kede mo negotiate le ng a question er a uase kede mo negotiate le kede blals er a pension plan er a 200 el miliol, kede mo negotiate le a minimum wage kede $3.50, what are we negotiating for? Tia el sebechek el answer er ngii el okiu a tekingel a president el mo. Le sel ngedecheduch er a ta er a press conference er ngii, ngii me a Minister Elbuchel, e te melekoi el uasei, tia el mla sorir a rechad er a Merikel a bo dechedecheduch a dimlak el kid a olengit er tir, er ngii, tir a mle olengit er kid. Me ng mle kirel a question el mo er tir el uasei, agreement a sei, ng diak dechedecheduch el mo year 2024. 24. E ngera me kom mermang? Me a lsekum, ngera kom offer? Me a lsekum ng mo ngodech a date, e ng mo ngodech a char. Sa aike kid a mle kired el kmung. E tir a kmo uasei, aki mo tomtemii me omei ng di mo beot. E mo dulii a number el kekerei er a uldesuel ngka el kuk mocha. Me ng mo kmo er tir kmo ng tia el choitii ng diak el soak a ilechang. Me sei kid a kulekoi er ngii el uasei, bo de telkib el mo kmak, me lak de uaisei el mo kora mlengai. Ka mo tia uldesuem el kirel subject. Ng diak, ngak a kmal bleketakl a uldesuek el kirel tia. Kid a mla ngar er a chelsel aika el negotiation. 2024 sei kid a ulebongel er chelechang. Me ng kired el chedecheduch el kirel a lsekum a rechad er a Merikel a mle kuk sorir tiang, e te meskid e kid a kmo uldesued. Ng di kumdasu e ng bleketakl el tekoi el uasei, President Remengesau a dilu el mo ngerang, e chelechang ngka el President a ua ngera uldesuel, a kumdasu sel locha er a lengo ngar er a 400 el miliol a locha kekerei. Ng ungil, a di kumdasu a kot e ng kired el kudmeklii. Ng kired el chedecheduch er a beluu, mo lmuut er a ngar er a rechad er a beluu, mo er a rubak, me sel lebong e te oba rungel ikang e mo dmak e, ikang sel lebong e, diak, ngera me kede orreched el mo. Ng uaisei. Ngera me kede, 2024 e kede, me di eru a rak. Ng di lsekum kemiu a kmal soam, beskemam aika el, kom de ta er a Sina el mla soiseb a belumam er a business, di lead el meulak er a ua Ngcheangel me aika, tia kid, beskemam tia kid. Kede negos. Kumes er ngii e ng bleketakl. Ng di ng kirel mo merael a cheldecheduch er ngii er a first a delongeled. Ngak a kmal chetik sel, medengelii sel, ta ko se kemiu medengelii sel incident a kuk, me employer er a Olbiil er a Kelulau, mengeteklel Belau, omtechei Belau. E ngka a mla er ngii. E tir, o, durukeb a bechil el mo uase tirka diak lomtechei Belau. Ngka kid a mle part er a delegation. O. Ng diak, ngak a mle, ak bulu obis er sel taem. O, me ng senator Malsol a accused a mle senator e. Te ngar er a mlengel a omerad, te kmo tir, te diak, me a kuk tir ngar er a omerollir. Ba, kid mo a Merikel, uase tirka diak lomtechei er kemam, te lmuut el mei. Ng di kumes er ngii e ng kid a di mle kid el mla oiu el mei er a beluad. Uaisei. Le ng kmal mle beot el rikuts. A lsekum ng diak el kired a cheldecheduch, e kau me el uase me de cheldecheduch, e kede uase ka mo olecholt a soam. Ngera me kora dang el, e ng bai le mle sebechir el offer a better. Le ng ngar er ngii a dodengei el uase a sorir a me dechor er tiang e merrob er a Sina. Me tir a mle el uase tia kid a agreement e ng di kemam a somam el orreched. Tir a mle sorir me kmo se, kemam a omstop er kemam, e aki metemall er a ngerang me a ngerang. Kid a bai, te mle kmo er kid e kid a mechesang el di kid el mesaod er kid. Kid a, ia, me ng, el a kumes er ngii a, me ng dura chimo el rubak, e ng kmal meskak a kora simple rikuts. Ng uase kede kmal mechesang el katotoad a rechad er a Sina a mla mei me te ulak er a ikrel el Ngcheangel. E a domtab er a beluulechad el de ngar er ngii, e te mle ngmai aike el rokui el sorir. Te di ngar er a Ngcheangel el ngmai aike el rokui el sorir, e se er a letobed a patrol el mong, e te chemiis el mo er sel meringel a daob er ngii e ulak. Ng diak, e kid a mlo oltutakl er a Merikel. Me kede mlo oltutakl. O, e kang e tir a le merael. Kede kmal di mle kid el. Ng diak, ng dirrek el sel cheldecheduch a lsekum ng kirel mo er ngii a se er a uchelel, e ng kired el di mlo mas aike el dirkak el rruul a rechad er a Merikel el ngar er a chelsel sel agreement. Ng kired el chuiuii sel agreement el rokui. Uaisei, uaisei. A tekoi er a economic a dirkak mdevelop er a place. Se ta er a tekoi. A tekoi el mdilii el uasei ng mo 12% olengit aika el udoud, ng mo sebechir el melai er a 15 year, e ng mo sebechir el melai aike el mo ousbech a dimlak el material. Me mdemed me aike el ngelsengesel tiang e kuk duluterekokl a cheldecheduch. E kid a di, ng ua el mei el mo er tirka a ousbech er kid e ua el mei el kmo el uasei kemiu a kirir el mo, kirir el melai er ngii el kemam a telang, e kede kongei. Ng di udelel e kid a rechad er aika el ikrel a beluu el dekiei er a chelsel a mla metik. El a kuk omes er a ngike el ambassador er a Australia. E ng mle er a Belau el mle open a chesimer er ngii. E kede kuk mo ongtid el mo me ng di mla er a mlengel a omerael e kuk uasei, ak meskemiu a sersiu er a solar. 25 million a lebeskid. 25 million me ak uasei. E sel kuk contract el ki mle sign er ngii er tia el mlo merek el buil me soad a solar, se ng kuk ngera me tiang ngera. Me a tirka te kaingeseu e kid a omechar. E se question. Me a lechub aike el udoud ng di miu el mo er a NG e kid a mo harau. E mla ngmai a temed el mesterir el di sel di dolengit, e kede kora di olengit el mla mo er a rengmiu, kid tia el mla sign er a contract er a NG me te mlo er a aika el rokui el olkiung el mo er a Olbiil er a Kelulau, te subedid el uasei tia kot el rubii er kemiu a rechad er a Belau. Me a Iol a ko a se ngera contract a kirir el bla lsign er ngii, me a Iol a implementation er a contract. E ngii a kuk mo er a beluu el omes a chelebuul e mes, ak meskemiu a order er a 25, aike ng mo er sel kombalii kid a harau. Ng diak, kelel bo el ikel blingelel Belau el kirel harau er ngii. Ng ukai, ng di me kulengit er kemiu me msaod aika el mei er kemam, aki chad el somam el part er tiang. Ng diak, ak di, ngak a ngar er ngii a di kedeb el kuk soak el mo mesaod er ngii, e Ngirmang, kau me a Wilter, tia el tekoi er a skuul er a Belau. Ak dengchokl er a blik e ng ngar er ngii a rekol er ngak el uasei, bo mesa sel hearing er a Olbiil er a Kelulau me a minister. Me a cheldecheduch er a kuk mle tang. Sel kngiluu er ngii a uasei a lsekum ke ongeua el skuul er chelecha el taem er a skuul er a Belau, e kede ngoikau el mo mengaisisiu er kau, kau me ongeua el, kau me a ngalek er a skuul er a, let's say, a Merikel. Te compare kid me a skuul er a Merikel. A lsekum ke ongeua el skuul er a Belau, e melai a A. E obo er a skuul er a Merikel, e ke ongeru el skuul. Se kid a kumdasu e ng diak a chad el dispute er ngii el. Ng belkul a uasei a skuul er a kmal meketeketang el taem el ngar er eou. Le ng uasei ng eru el rak el uriul er a ngar er eou. Uasei omtobed er a, obo mongeim el skuul e obo er a Merikel e bo er a test e ke mongedei el skuul. Obo mongetiu el skuul e obo er a Merikel e bo mo test e ke lmuut el mengeuid el skuul. Obo er a 12 grade e bo el temel el graduate, ng diak a dirk 10 grade. Kede orrurt er a beluad el ua le edei el rak er a eungel a mera el omesuub er a beluulechad. Se kid a piltik er ngii. Me a question er ngak a uasei, ngera me a kabelment er kid a dimlak a ta el lesa tiang el mei el lmuut er chelechang me ng kede, ak obengterir a rengeleked e ng diak el sebeched el omechur a, ngar er ngii a rikuts er tirke el uasei, ng ko tirka kid tirka el bebil el mla tuobed el mo. Ng diak, a remellomes a rir a kuk mellomes a rir. Di tia el overall standard a kired el mo medengei a rechad er a Belau el rokui el uasei, ng 10 el miliol el udoud a tuobed er a pocket er kid el rokui el mo olengeseu er tia el skuul. E tir, ongtir a lmuut el ngar er a 7 el miliol er a Merikel me aike el bek el bedengel a beluu. Ng ngar er a 20 el miliol. El ngar er a 20 el miliol el mo olengeseu er a skuul e de bo er a klaidesachel er a beluulechad e ng mla mo betok el dilu er kid el uasei, a rengalek er a Belau sel debo er a SAT test e te number one me a debo er a English e te. Kid a kede bo er a rungedei el skuul a kot el skuul. Aika ng mlo mechas a renguk er ngii le ng a kumdasu a Olbiil er a Kelulau a diak el kirel el otab a ochil el oldechelakl er a skuul. Kirel el otab a ochil e correct er tia me a rengalek er a Belau. Le ktirek el mo er sel statistics er a resensei. Te kmal betok el sensei di tirke el high school. E tia mla mo betok el taem el dosaod er ngii. Diak el uid e ng mla er ngii a tekoi er a Olbiil er a Kelulau el uasei, ng kirir a rokui el sensei el bai oingerang e te ngmai a degree er tir. At least e te nguu a AS, BS, ngar er a clear er tir. E melemolem. Me ng mo sebechel a ududir a resensei a dulab a ududir el mo er bab. El a sel tobed er tia el report er a elii, e ng dirrek el dirk ngar er ngii a high school students. Me ak kora mechas a renguk el uasei kid a ngera me ng kede kmal chemoit a betok el ududed el omechar er a rechad er a Belau el meruul a ngodech, e diak dochoit a betok el ududed me A focus er kid el mo er a rengeleked me a skuul er a rengeleked. Ka mo omdasu sel ngar er a uchul me ng uaisei ngii. El a sel domes e ng ngar er a 25% er a iosang er kid a mo er a skuul. Sel mo se ka lochul mo. Me ng locha misused. Me ng, a kumdasu ng locha teletelel a organization, a teletelel tia el skuul, ultutelel me a kamok. Kid el mla skuul er a private school, a kmal bleketakl, ngak a kmal bleketakl. Ka medengei el uase tia el mo merek el Sunday a tirke el ngalek er a Xavier, tirke el Xavier me a ngar er a Belau a mle celebrate sel December 3 el sils a Saint Xavier el skuul aika. Tirke el teuang el mle graduate er a 1956 a di chad er a Belau. Ta er tir a chad er a. Ng di bleketakl el uase sel skuul a produce er a leaders, ng diak di el Belau, me a Micronesia el rokir. Most of the school. Oh, e ng skuul. Ng di kede medengei, missionary, te ua klechelid me a klaumerang er a Rubak el uldubech er tir me te olsisechakl el ungil, me ng ungil a skuul. Me a skuul er a Palau Mission Academy, me a Emmaus, me a Mindszenty, domes er tir e ng ungil a, ungil osisechakl. Me ng locha kired el uaisei kid, el locha kmal kired, ngak me ng dirrek, uaisei ngak a dirrek el mechas a renguk le dimlak kudengei el uaisei. Ngak me ng dirrek, a kumdasu ng dimlak a chad er a Belau el medengei el uasei a skuul er a Belau a kmal ngar er eou. Le omelekoi me ngak a uasei a skuul er a kmal ngar er a bab, ngak a blechoel oba Minister Education me a program er ngak, me a, uaisei, me a Palau High School, me a Sensem, ngak a kumerang all these years, el uasei kede kmal ngar er a bab. Sel debo er a skuul er a Guam, me kede di mo compete. Di el kmal mechas a renguk. Ak kora omdasu el uasei a uchul me ng uaisei standard el kmal ngar er eou. Me ng a rengalek er a Belau e udelei sel letobed el mo er a ngebard, e le bo er a skuul me le ngasech a standard er tir el mo er bab, e mo chetinii el lmuut el mei. Le kid a kuk ngodech el olkael el dengar er a chelsel. Me te tuobed er a skuul e uasei, ng diak sebecham el eko, le ki me ko ng diak a urerek. Ng di tirka el kuk oungerachel er kid, tirka el chad er a Little League. Me ng tir el me join er a kora di nguu el mo er isei e ng blessing el mo sebechir tirka kid el kuk beches el chad el mo lmuut er a skuul. A dengkerriol el mer kid, le kid a dirk mlo medengei el uasei kid a kmal mera er eou el chimo el beluu a rengud e kede mera er bab. Ng di kid a chad er a Belau a kired el kmal medengei el tekoi le ka, medengei le ka, ke melechel a taem er a Siabal. A demak a di tilobed er a ongedei el skuul er a Siabal, e mechanic, meruul a mesil, e omekall a, me ngii me a Ngiraked me a John, o, me kelii a bilas a Siabal, er a Ngemelachel el mo er a Siabal. Me a Yokohama ta, me a ko se ka mle tela er ngii, me ka medengei er ngii. E mechanic. Ng uaisei. O, me a ko se, me tirke el rokui el chad er a Belau a di tilobed er a either in third grade, me a lechub e fifth grade, e meruul a ureor. Ng diak a chimo er a tekoi el kmal kora kmal olengit er a rokui el chad er a Belau el kmal ngar er ngii a temiu e ng ngar er ngii sei kid el hearing er a Olbiil er a Kelulau, me a kurrenges el uasei a minister a dirrek el kmal chiloit a betok el temel er a press conference er a president el mo touch er ngii le ng a lsekum a rengeleked a uaisei el kora di kellael, me a lechub e kede kora di diak doblak a rengud er tir, e a sel kot el dangerous el tekoi el kisang a techellir a rechad er a Belau el mo kiei er a ngebard a move. Le lsekum kede mo medengei el uasei tia mekngit, e a opportunity er kau a sebechem el di move el mo kiei er a Guam er a klukuk. E omtobed e ngar er a bab. E omtobed e ng diak di ngar er a bab a ududem, me a rengelekem a mo mera el chad, e ke move. Le ng sel kot el ungil example e udelel kid a rengalek er a Belau el rokui a di mo soldau er a bekord el 20 el rak er a mla me mong. Sel 20 years er a sel dekot el nguu a compact. E sel kot el mle klou el force el mo soldau er a Merikel a rokui er a Belau. El ng kora telkib el mla mo. E ng mle klou el force el, le ng opportunity outside er a Republic. E a tia kid el rirellii a minister el mei er a rechad er a Belau a kumdasu. E ng ua le kora mla kar a, especially ngak a mla kar a bdeluk el uasei tiang medengei el uaisei. Me a le meketeketang el taem a renguk ng ungil e diak lungil. Ng ngak a kuk di, ak bai oker er kemiu el uasei, ngera uchul e ng soad a lebo er bab a skuul? Ngera ng mo rullii el me kirek? Kede mo meduch er a klechad me a ureor me ng mo sebechel el ungil, me ungil a klechad. Kid ua ikel kora mad, se te a blil a Babeldaob e te uasei, ke mo omes a blim e mesang, e te ngar er a bilas e mo omes a beluam, e uasei, tia kid a tilobed er ngii, ke mo nguu a skuul, nguu a skuul me rullii tia el mo er a klechad er kid el mo. Okay, me ke mle kuk oker, e? El uasei kid ng soad a ngera el klechad er a Belau, me a lechub e ng ngera soad el level er a education. Oi, tia kid. A lsekum ng kid a mla oltobed a scholarship el mle ngesonges er a 1 million, e ng mla mo 2 million. E? Kede oltobed a ikeikid, e? Uaisei. Oi. Chelechang, e ak mo osiik, ak mla er a labor office er chelechang. Chelechang ak mo osiik er a chad el soak a bo el clean er a aircon er ngak el mla mo er a. El diak a chad el ta el buik er a Belau el sebechel el me rullii. Ak bo dengmang, tia el chad er a Philippines el meskak. E a minister a Ngirakmula sei, kede olsiseb er a rechad er a Belau. Me ak se ng ngar er ngii a rechad er a Belau. E ng diak a chad. Me kid a kele lurong a uldesued. Le a dol, kede somiu el oltobed a rengalek er a elementary school mo sebechir el mo er a college, el kirir a rua techang. A life er kid er chelechang el ikel dousbech a diak el ngar er ngii. Ng bai kired, ngak a uldesuek a sei, ng bai kired el meruul er a PCC me a lechub e ng high school mo produce er a rechad el ngar er a vocational skill el sebechir el remuul a aircon me a lechub e te meruul a mesil er a air, te ngar er a ikel dousbech. Ng diak le. Sei kid a kuk uldesuek. E tirke el sorir el mo er a college el lolemolem. Ng diak, le ng diak di tir el rokui a mo er a college. Sei kid. Ng di ng kirem el kot e ke tuobed er a high school. Me ng mo sebechem el mechiuii a manual e ke suubii. El alta me ng mla mo diak el sebeched el di dul uase mo er a lenguu tia el donguu el mo nguu tia isei, ng diak. A air condition a mo ruul er ngii, ng kirem mo meduch el chuiuii a manual, e mo meruul, at least mo meduch el menguiu er a manual. Oi, a electricity el tekoi. Ng diak kudengei, ng di ngak a mle ta er a product er a rengesuul er a rolel a mong. Me isei, ak mla ouchais er tia el story er ngak er kemiu. Ak bo er a Guam e ng, ak locha mle level er a kindergarten. Le ng aike el buk el kim ousbech el tekoi er a English a sei, "This is a boy, this is an island." Me ak mo kora medal a tebel, sel first row er a class, e a sensei er ngak a Mrs. Ledbetter, me sensei er a Thomas Remengesau, ak mo er ngak el uasei, a rua, sel di a board. E ak di omes er ngii el ngar er ngii, ng diak kudengei el lolekoi. Me kora bo kuskus. Uaisei. Me sei kid a kulekoi er ngii el uasei, bo de practical er a lobengkel a taem. Le bo de graduate er a truich el olab a PhD el mer tiang, e lak a ta er tir el sebechir el rullii a dousbech er ngii el tekoi, e ng telemall el tekoi. Uaisei. Me ng di tirke el kuk ngalek er Belau el kuk di mo er a other side. Tirke el ngalek er Belau el rokui el mle decide el mo er a dainga. Omes e ng di tir a mle fail e uchul e ng toureor a mle kirel diak el mei. Le ng di omuchel, e diak el prepared el mo er tia el dainga. Te kesai er tir a mle mei er ngii. E tirke el mle mei er ngii a diak el mei le ng after omenguu sel degree er kau, e opportunity a ta er a kmal ungil siasing, ngka el ngelekel a Ernestine. A ta er a ungil siasing, ngike el ngelekel a Will. Tirke el mlo engineer me mo doctor. Kede di ulemes er tir el mo tuobed er a kmal ngar er a bab e ng di diak a basio er tir er tiang. Sei kid a. E berem lak el mei, lo me ak Ng diak, ng di sel lak el mei. A Belau, el taem a kumdasu el uasei tia el di led a kirel ngar er ngii a 4000 el chad a remelatech me a remeriik me a rechange a oil me a ngerang er tia el diak. Me a omekall, me a omekall, me a omekall. El a di tirke el truich a omekall a ngar er ngii a ungil mo er tir. E kid a remelatech a tirka el chad er a ngodech el beluu. E kid a ngar er a rraul beluu. Ak lmuut el ngoi kemiu el mo er a labor market er a Belau. Kid a diak dorael el educated el me oureor. Kede mla er a rua tang, kede mla er a rechad er a Bangladesh, me a rechad er a Philippines, er a rechad er a Seres. Ng bo moterekokl a kirel soad el ngar er ngii e de bo er isei. E kuk dokid el melauch el mong. Kemiu a uchul e ng dirkak de bo el sebeched el dual me a keled, e kemiu a somiu el mo er ngii a professor el Ng diak ki mo saod, ng diak kdu el uasei mo saod el mo er ngii a professor. Le te betok er tir a medechel er tia el diak a lebo er ngii. Tirke el 4000 el chad er a Bangladesh, me a rechad er a ngodech el beluu el ngar er a Belau el oureor, tirke te skilled. Tirke a rechad el sal me a lousbech. A diak a chimo el chad er a Belau el sebechel el mo er aikei. E ng ngar er ngii a okeuid me a okai el kelebus. Ngak el bus, besi a bedengil se a kbal el chebuul, ngak el bus el mla tomall a llach e mo te ngar er ngii, e a ltobed e te lmuut el di dengerenger el diak el sebechir. Me doruul a kumdasu el uasei a skuul correct er a redengerenger. A lsekum ng mo a rengalek a mo mellomes a rengrir, e mo kekerei e lebuul a. Le chad el mellomes a rengul a sebechel di ng kuk di chuiuii a babier e rullii a kekerei el kombalii er ngii. Instead er a di ultuil er a desta me a ta. A le kemiu a mo melekoi a tekoi el conflict el dirk mdilu. Tirka el tuobed er a skuul, el ngar er a skuul e ng diak el sorir el mei, e ng diak a urerir. Uaisei. Le a situation er kid a diak el provide er sei kid. Me a ulak nguu el uasei, me melak bo el bangel a ikel tekoi el affect er kid er chelechang. E doruul a ikei kid, e dorael el mong. Me a lebo er ngii a ngelekem el tedei el kuk tuobed er a college, e beititir el mlo ngerker el osuub a experience. Le dirrek el through my own experience ak mlo medengei el uasei, ngak a dimlak a ta el kbo er a skuul er a ruk el ua ikel lolekoi er ngii a Moses, me a dimlak kbo er a skuul er kid. Ak di mla skuul er a Belau, mo er a high school er a Guam, e ng ua scholarship er a Guam, dimlak el ngar er a Belau. E ng di kmlo ngiltii sel tekoi el sebechek el rullii e mo er ngii. Me ng ngar er ngii el bo khelp er a rechad. E le tirka a mo merek el ngar er a skuul a se ng diak kikong, ng diak a space er ngak. Sei, kede bai miteklii a skuul e oker er tir el uasei, oker er kid el uasei, ngera kede ousbech. E ng mo scholarship el mesterir tirke el mo me a bo lemerek a 4 years er tir, e a leme ng ngar er ngii a urerir el tusbechall. A da, ng di sei kid a uchul me ak mle bring it up. Tirka el olsisechakl er a rengeleked. E tirka kid el olsisechakl er a rengeleked er chelechang. Me ng dirkak dimlak el tuobed er a skuul, ng diak el sebechem el oba meiuk el mengetakl er a ta er a meiuk, ng di mo meiuk a beluu el rokir. Diak meiuk, ng di tia mal oberaod. Sei kid a di lia minister, ng di hale kuuchais er kemiu er a, what happened? Mo er a workshop, hale kuuchais er kemiu er a what happened. Tirka el chad er tia el blai a dirrek el ulerrenges er sel hearing er a Olbiil er a Kelulau, el ulemes er a minister er a. Me te mle invite er ngii el mer tia er a next week. E mo mesa ikel ungil temel, mo mengedecheduch er tia el rokui el tekoi er a, el mo er a rechad er a Belau el rokui el oeak a Channel 38. Me ng mo sebeched el understand el ng kid a di merederad a ikel ngar er a chelsel. E ngii a sel kot el takai el department er a government er kid a education. At least e kede mo medengei el uasei ng diak a belkul el debo er a skuul me mkat aika di bo er a mo ko el rokui, ng ta subject. Ng di ng kirel me mesaod er ngii a ngike el chad el bla detetkii a beluu er a Belau el rokui el mo ngar er tia el skuul. Me kede kuk mo medengelii a ta kasar a beluad me a soad el mo er ngii el ng. A kede mla kmo ikel rokui, ng di interesting el part er tia el rokui el klengar er a rechad er a Belau. A lechetim el chad er a Belau a sebechem el di merael. E a Merikel a open a chim er ngii el mer kau. Ng diak, ng di a kulekoi er ngii el tekoi a diak el question er a talent er a chad er ngii, ng diak a question. A kulekoi er ngii a uasei, ng ngar er ngii a, kede di kom dirrek el omes a other side er a picture. Ng ngar er ngii a rechad el sensei er chelechang. Sensei er chelechang, el mla er a high school level e sensei. Ng di kal bebil er a tekoi. E Moses e ng ngar er ngii a rechad el meduch el mengedecheduch er a tekoi me a meduch el olsisechakl er a rengalek el mo meduch. Le kemam a ngak el melekoi el mo ng diak kudengei, ng diak sebechek el sulii a board, le ng diak kudengei English. Ng di sel ki bo er a mad e ng diak a rechad el mo er a uchei er a rengalek er a Belau. Se a kuk. Diak, se kuk. Le kemam a ousbech a system er a Siabal. E kid a kurrenges e te mlo ousbech a system er a Singapore. Singapore, Singapore. Me aike a di dulerrenges, se kid a ongeua el skuul, ongeru el skuul. Se kid a. Ng uaisei, me kede, a kulekoi er ngii a mle uasei, me doruul aika el tekoi el mo alter er a level er a kuk kid. Me lak di uai a tirka el ngalek er chelechang el diak el sorir, me ng mla er ngii a bai bo lecheroid er a government el diak el dul me ng diak a place er kemam el loruul a tekoi el ua ika el molekoi. Me bo ldak e kuk rellii a lemeduch er ngii el tekoi el mo sebechir el oterul. Ng uaisei. Me le bo lungil a klechad er tir, ng diak a rechad el mo er a government el mo betok a udoud. Ka bo mesterir a betok a udoud er a rechad er a Belau el uasei te melai er a government. Ng diak, tirka, they went into something else. Ng diak, kom kmal mesaul er a subject er kemam e medechel a 10 minutes, me ak mo meskau a edei el bung, e meskau a edei el bung er a kuk di subject er kemam. Me a dal uaisei ng ngar er ngii a kmal ulebongel el tekoi el kuk soak el mo melekoi er ngii. Kid a ika el merekong el eru el buil e kede mla mo soiseb er a sengkio er a kleim el beluu er a Belau. E tia el mlo merek a sengkio er a Beliliou er chelecha el Sunday. Ngak e bo er a idung a dirrek el soak el, ak di mo bleketakl el uasei ak meskau a kuk kora odanges el kirel tia el tekoi er a sengkio, me tia el mla rullii el kau el mengitikaik er tirka el remurt el mo er a obis, me tia me ko kerrekeriil er tir, mo lmuut er a rua Calvin Armarui, o, mo me ngke kid me a mlo mechitechut e mla mo tela el taem el rurt, e ng di ngiluu a Emais el mei, ngiluu a Jackson el mei, ngiluu a tirka el remurt er a Oreor el mei. A kumdasu e ng kmal kid a rechad er a Belau a mo bleketakl el uasei tia kid sel hotel a democracy a mimokl el government. Sel mo sengkio er a chad e nguu el mei me kede kora uldesuel, kmo uldesuel e kede kmo uldesued er ngii, e ngii a mengit el mo er a obis, e e mo meruul a ikel tekoi me a lechub e ng diak bo. Tia kid sel chimo el tekoi el kumes er ngii er a Belau e ng diak loureor. Ng ulureor er sel taem er a kekerei el chad el kora process a politics er a 60s me a 70s me a 80s me a 90s. E ng di ikal merekong el okedei el rak er a bo de kurits el mei. E kumes er ngii ng mla metemall e kede kuk mla lmuut el mo er a, kede di lmuut er a klauchad me a klaingeseu me a klausechelei e sengkio er a rechad. Ng di tia el merekong el sengkio, aika el sengkio a kumes e ng telkib el ungil a renguk er ngii el kumes e ng kede locha kuk me a telkib me a mellomes me a lechub. E kumes e sengkio, sel sengkio er a Beliliou er a Ellice, e ng kmal mlo bleketakl. Ng dimlak ngar er a rurt er a klauchad a Douglas Jackson me a Doctor Emais. Me a Emais a mla er tiang e ngar er a radio, e bleketakl el melekoi aike el program er ngii, el kmal dimlak el aike el uasei aika kid a mo ruoll, aike el meklou el tekoi el uldubech a tekoi er a hospital, me a ukeruul e ngii a mduch er ngii me ng uasei ak mo medmokl. Me aike el bebil a tekoi, me sel tekoi el uasei a ta er a bo priority a mo mengudel a rechad. Sei kid a kmal kumdasu e ng priority. E kumes e ng mlo mesisiich el ngak el mla observe a sengkio er a Belau, aika el merekong el 50 el rak, e kumes er ngii el ta er a ongasireng el tekoi. A tekoi er a Merikel a uasei ng landslide. Dirrek el ta. Er a sengkio sel cheroid er a delongelel a 35% me a 63%. Me a klou, klou. Kemam a kuk observe a politics me aikang. E a kumes a sel, ika sengkio er a Beliliou er a Olbiil a mla mo ero. Tirke el rokui el ngar er a obesity er a betok er tir a di mlo er a daob. E a interesting. A kot el kekerei el buik er tir el diak kudengei se ng ngar er ngii a urerel me a lechub e ng diak, el diak, dirk ngalek er a skuul, a mlo 28 years old, e mlo mesisiich er tirke el rirurt er a Beliliou. Ng di ng kuk mekngit el ng ochellek. Ngka el Kebekol er a Smul, ngelekel a governor er a Beliliou. Ng mlo mesisiich, ng mlo number 5. Ngelekel a governor er a Beliliou. Ia, e ngka el speaker er chelechang, a mlo number 6. Ng ngar er eou er ngii er a four el sengkio me a lemei absentee, ng diak kusa ng chance, sei kid, e ng di ng ochotii a kumes a Beliliou. A kumes a ta er a kot el enlighten el telkib el kuk blok a uldesuel er a tekoi er a politics. E sel split er a Beliliou a healthy er a democracy. Tedobech me a tedobech, almost tedobech me a tedobech. Me ng, kede mereng a sulir a ua Jackson, te kuk mla opposition, e mlo diak a sebechir, di sei kid a rullii a politics mo ungil. E lsekum ng kuk di bitang a oba e di merreder er a bitang e diak lungil. Me ng, a kumes er a ta er a, aika sel tekoi er a Oreor. A kumes er a ngka el beches el governor, ngka el beches el mo governor, a eos e ng dirrek el kmal mle meringel a mlo mechitechut er a sel mlo merek el sengkio el mera er ngii e dimlak bo lemechitechut el mlo mesisiich, e ng di mle telemellel a court me a decision, a llach me ng mlo uaisei me ngke kid el mlo mesisiich, e a kumes e ng kmal mle meringel, dirrek el mlo close a ATM. Di kumes er ngii e ng dirrek el ungil el kuk remurt er a tekoi er a uldasu e te mlo kaiungatel, e sel at the end e ng mlo mesisiich, e tirke el tedei a mlo, te mlo dmak el teuang a betok er ngii e mo mechitechut. Me ng locha sei kid sel soak el omes er ngii el uasei, kede mekerang er chelechang e a kumes er a Ngaraard, e ng kid a mla sei mlo mesisiich. Dirrek el kmal mle klou a overturn er a. O, e me a kumes er a Ngchesar, a kuk governor er a Ngchesar a mlo er a daob, e ng di kuk mle governor a mlo soiseb, me a kumes er a Ngchesar ng dirrek el mo er ngii a change er ngii. Ng di kumes er a Ngchesar me a ua Ngaraard, ng dirrek el kmal klou a klauchad. Kumes tirke el mlengit e kede kmal di mo er tirke el betok a chederir. Me a Oreor to a certain extent, di Oreor kumes er ngii, city, urban, kede ngar er a, ka mo sa ua ia Milan. Tia sal betok a rechad, dirrek el kmal. Me a kumes er tia kid a di sel chimo el tekoi, di rubak a soak, me a kired el mo lomeltii tia diak el uaisei. Ngera el beluu er a beluulechad a di chelsel, klim el beluu a mlo er a sengkio er a chelsel eru el sal, eru el buil. Eru el buil. Me ng mla mo oid a delongeled, me te kuk bak a utok. Ng mo kired el ngodechii tia el llach, me kemiu el ngar er a Olbiil er a Kelulau, Lawrence, please. E ng diak a beluu el uaisei. Te ulterekeklii a sengkio el kuk mo dmak er a National Election Day, a ua last year mo dmak el rokui. Me a lechub e ke rullii el bek el eru el rak. Ng tia el ngar er ngii er chelechang, le ka mo se. Thank you. O, me ng sei kid a kmal, ak di, o se, congratulations el mo er tirke el rokui el chad el tir a mlengilt, tirke el kuk mlo mlengilt a dodengei el uase tiang a system el kirel uaisei. Bo el kuk te kmal mo soiseb er a ungil klukse er chelechang, bo el kuk ngar el mo mechem el kuk domes er kid, e bo doldak er kid ua ikel ngka el rubak el kung, el uase, o, kmal kired el mo dmak, sel lolekoi er ngii a beches el governor er a Beliliou. O, el mo, bo dodak. Ngar er ngii a edei el bong er kau. Ng diak, ngak a kmal di mo er isei kid el molekoi er ngii el uase, Sel priority er a rechad er a government er a Belau me a rechad er a beluu a kired el osiik a cheldechulem e mo telkib el communicate el mo sebeched el mo er a omeruul el uasei, lsekum a kede meruul er a tekoi el kirir a rechad el rokui, e bo lak el sal kmal omiich er a centro a ta a right me a rua ta bo sel tekoi el doruul er ngii. Ng di a kumes a ikel kid a Merikel el dirrek el uasei, sei a kngtil a democracy. Tirka el Republican a mla mo medengei el uasei tirka el chad a melemall er tia el blai. E omoker tir el uasei ng diak, tirke el dimlak el mera el melemall er tia el tourist, di mlo mes. Sel bo el uaisei el tekoi e ng mla mo meringel a domsebechel. Di sei kid. Oi, di sei kid a. Di ngak a kuk soak el di lmuut el ngoikid el mo er a tekoi er a siukang er a beluu er a Belau. Tia el mlo merek el klou el tekoi er a siukang er a beluu er a Belau er a Rebada Ibedul. E a kumdasu e ng mla rirellterir a rebek el bedengir a rengalek er a Belau me ng mla mo olecholt a uldesuir el kirel a siukang. Sel obo er a Facebook, especially a internet me a Facebook er chelechang. E ng chad me a omesodel el kirel a siukang er a Belau. El auanai. Chad me sel kuk ngiluu er a kmo ngker, me a chad me sel ngiluu er a kmo ngker. Ng ngar er ngii a klou el chad el kuk mle tuobed el uasei, aika kom ngilai er ker el omesodiu. El omesodiu. Me a kumdasu e ng ak lmuut el kmal olengit er a rubekul Belau, le sei a urerir er a sel tia el kempo er kid. Me merellii a omesubel a siukang er a beluu er a Belau. Le lsekum ng chad me a omesodel, e ng remiid tia el siukang er a delongeled. Le siukang el doltirakl er ngii sel lechengak a buik er a Ngeremlengui, me sel debo er a Ngeremlengui. Kede di mong e a rechad er a bid el mla subedid el uasei, ngera basio er kau er a beluu er a Ngeremlengui. Ng mekerang e ng sebechem el mengedecheduch, mekerang e sebechem el diak. E sei a kuk diak el ngar tia el politics, ng di sel debo er sei kid e ng kired el understand. E le a kumes e sei kid a mla remiid. Me a lechub e sel dolekoi a tekoi e uasei, ai le ak ngilai er kid. Exactly. Aika uasei, ak ngilai er a demak er a Malsol. Me chelechang ak kmal omdasu el uasei, a lak lemesaod e ng remiid. Le ng kmal dirkak bo el ta el buil, dirkak bo el eru el buil er a lemad a Ibedul. Ta el buil, dirkak bo el ta el buil. E sel obo er a Facebook e ng mera el ngar er ngii a chad el uasei, tia mekerang, me tia mekerang, me tia mekerang. E a ngar er a mong, e ng diak el ngar er a mong. Tia kid el program er kau me a Irene me a Salvador er a uldesuel. Kmal diak er kid er a bdeluk a tekingel a ngike el mechas el bla interview er ngii. Ke ta er a remechesil Oreor. E historian. Tekingir a rublil. Me ng kired el mei a rubekul Belau e tirka a merreder aika el blil er Belau. Me kulengit er tir me msodii e le lak e ng kom mo chisngekl e diak a dechor er a ulim. E a rechad el rokui a mla breed el mo er a kabelment er a techall. That's basically it. Isei a kora di mle soak el dulii, e aki kora mle ta el sikang el kim. Mkaititang el aki mo mera el uasei ng meklou a belkul el tekoi el kired el. Le ng diak di el tekoi er a kabelment a kim saod er ngii, a kumdasu a ng sebechel tekingem, me sebechel tekingel a ngii di el chad er a chad er Belau el kiei er a chelsel Belau. Ngak a omtechei er kemam el tedei, me kmal mereng a suliu, e ureng me chelecha el mei el sandei, bo lsebechel a Kambes el kuk kudmokl a chelsengul e bo el teloi er kemam, e dongetmokl er kid e a rak a mo merek me a Christmas a merekong, a ta er kid el mekesakl e me aika kom kmal mesulang, e sei a tokubets er kau Sisechakl er kemam er chelecha el sils.